No tau ib tug nas kos noj lawm na. No yawg mus hlib hlib qhov tshwm tuaj yawg xa tib phom nws loj kawg nas kos no. Lauj kaub mov tseem ua mov, tseem nas kos noj hmo no. Hmo no ces tau tus nas kos no ua mov xwb. Tej yog hav zoov lawv muab npua teb tua laib ua ntej ces peb tuaj tom qab zog ces twb tsis laib npua teb noj ne. Tag kis sawv ntxov mus tua nas. Hnub no peb tuaj yos hav zoov. Yog ntawm no na yog tus uas luag tias Maum Pha na. No yog ntov pob ntoo kom peb mus seb puas raws tes na. Txheeb teb txheeb chaw nrog noj thiab na, thiab loo mam na, thiab tau kov npua teb na. Sib cog tso na. Pab koj niag tim tswv xeeb teb xeeb chaw na. Peb kwv tij txiv tub os, yam yij yam dab peb tuaj tsham zoov tsham tsuag nrhiav noj nrhiav haus txog ntawm no na. Yog hu koj nrog noj, yog noj pov hwm pov yoom, nti kev phem kev tsis zoo, nti nyuag caj mab ces ntoo, nti nab nti qav rau nraum toj nraum pes. Kom peb tuaj kaj tuaj huv tuaj dawb tuaj zoo, tav nyuag tus tswv npua teb ua nyuag yij nyuag nraj nyuag qauv nyuag sai los rau peb tua tau noj ces peb yuav hu koj niag tim tswv xeeb teb xeeb chaw nrog noj nrog haus na. Poj yawm txiv txoob, tuaj tsham zoov tsham tsuag, tab tom hais txog yeej poob nkaj yeej nkaj ntag yom. Noj pov hwm pov yoom, nti kev phem kev tsis zoo, nti luag ncauj luag lus, nti xav nti ntug rau nraum toj nraum pes, kom tuaj kaj tuaj huv tuaj dawb tuaj zoo, nrhiav tau noj tau haus ces hu koj poj yawm txiv txoob nrog noj nrog haus na. No yog nas kos nas mo na. Tseem tab tom tuaj mus xauj txiv maj phuv na, seb nas puas noj na. Tsaus tsaus yog. Koj tso fais me yog. Zoo na, peb tuaj yos hav zoov ua si nyob rau ntawm ze Nab Nkeeg tuaj sab Nab Vam tuaj na. Sab Nab Vam tuaj ces tuaj txog ntawm lub qua tsev no ces wb tab tom mus saib zaub txiv maj phuv na. Cov qua tsev no muaj thaj tsam li rau xya yim, ho ib co nyob sab tid thiab, cov qua tsev nyob sab tid thiab, muaj thaj tsam li 18 thiab na. Tsis paub tias sab teb chaws no seb nej hu li cas na. Ces peb mus saib tsob maj phuv no seb nws loj li cas txi txiv li cas na. Nyob rau xab maim thaum i seb peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws no seb nws cog tau, yog tias leej twg ho tau nyob lub zos ntawm no los nws thiaj paub tias nws tsob txiv maj phuv zoo li cas na. Es peb sib cog mus saib tsob txiv maj phuv no nws txi thiab qab zib thiab lawv qaub na. Peb mus saib na. Tias leej twg yog tus tswv cog tsob maj phuv nyob ntawm qub zos no no ces txoj kev ces los sab lub zos sab nraud hu cas? Los nraum Npab Kas los na, lawv hu tias Npab Kas. Los ces nce Nab Vam tuaj yom. Los Npab Kas mas nqis nce rau ntawm Nab Vam, peb mam tuaj Nab Vam tuaj rau nram no, tsis paub tias nram no yog lub zos dab tsi thiab na. Muaj peb lub zos nyob sab nraud tsis nco. Lawv zos dab tsi los tsis paub na, tsis paub ces yog leej twg ho yog tus tswv cog tsob txiv maj phuv no na ces ho sau ntawv qhia na, thiab ho sib cog qhia qhia mus kom txog tus tswv no na. Peb mus saib tsob maj phuv seb nws loj li cas txi puas qab zib na. No yog ib lub qua tsev, los lub qua tsev ib lub no lub pem toj. Nws tsuas yog hav zoov xwb na. Ob peb lub nyob sab tid, ntawm no mus kawg nkaus muaj li tsib rau yim xwb na, no tsis coob na. No tsuas yog tej qaum tsev tej hav nooj ntse no ces tej qaum tsev no ces tam sim no yog fab fab ua hav tsawb, ua hav nooj ntse hav qhaus tas, ua hav xyoob kaum tswm tas xwb na. Tej hav xyoob no loj npaum li no na. Teeb tej thaum nej tawg nej lub teb chaws no mus ces hav xyoob kaum tswm ces loj npaum li no na. Loj txog plaub. Thaij tau txiv Maj Phuv. Koj cia li rub li no, ua sab tes rub no ces. Txiv Maj Phuv saud na. Txi ncw kawg thiab. Cas kuv tsis pom li. Tsis pom los? Tsis tsaus. Saum no li txiv Maj Phuv na. Ob kuv pem no na, peb sib cog mus saib na. Deb rub los zoo no. Pem no na, saib txoj txiv Maj Phuv na. Muaj peb lub mos txwv thiab na. No yog qua tsev. No ob peb lub mos txwv pem no. Mos txwv loj kawg thiab. Tsis paub yuav mos txwv mus txwv dab tsi. Khaws ib pawg no. No peb lub. Mos txwv thiab pem lub qua tsev yog lub no. Txoj txiv Maj Phuv puag saud na, txi ntau kawg thiab. Txiv Maj Phuv puag saud kuj txi kawg thiab. Ces tej lub loj kawg puas tab nyob qis qis tsis tshua pom li. Lub qua tsev ces yog lub no ces lawv kuj muab cov nab no coj los yawm av coj los tus na, peb nej paub ntawd. Cov nab no ntim av coj los tus lub qua tsev no tod. Hav zoov loj, ciaj ntoo loj kawg li lawm na, qhia nej paub na. Tej tus ntoo no tau ntau xyoo los lawm. Tej tus ntoo kuj loj kawg li. Nyob ntawm lub zos no ces tsuas pom tib tsob txiv maj phuv no xwb na. Peb tuaj peb niaj xyoo tuaj si, peb tuaj yos hav zoov si ces peb thiaj li tau noj xwb na, qhia nej paub li ntawd. Ces mus de txiv maj phuv na. Ces tus tij laug no yuav nce tsob ntoo no na, tsob maj phuv yav puag thaum ub 75 los 65 nej cog cia nej khiav lawm na. Nce tsob maj phuv no siab heev na. Maj mam nce laib xwb ntag. Txog tus ceg koj mus saib tej saum ko. Maj phuv loj tas zog, laus tas zog na, nyob rau yav puag thaum ub tsuas yog maj phuv thiab thev tau xwb na. Sab pem no vam pem tseem tshuav cov txiv khaum taw thiab cov txiv maj phuv ntau tas zog na. Siab tas zog na. Muaj ceem tas tas. Tau noj mas tsis yooj yim. Maj phuv loj tas tas, loj no yom. Loj tas zog, nyob hav zoov no thiaj txi ncw kiag lawm. Peb xyoo peb tuaj tas twb tsis loj no. Loj lawm thiab. Ib xyoo loj zuj zus. Ntov tso xyoob ntawm ko tas mas thiaj txi ncw. Txi twb zeeg zeeg. Ib pawg txiv maj phuv ntau kawg li. Ib pawg txiv maj phuv lub loj lub me kuj muaj tas. Ces ua tsaug rau tus tswv cog na, uas cog tsob maj phuv no, niam hlob txiv ntxawm mus phauj Yij Laug na, peb coj mus noj lawm na. Ho leej twg yog tus cog no los sib tham qhia thiab sau ntawv qhia paub na. Es hnub no peb tuaj yos hav zoov ces peb tua tsis laib tsi, nag hmo tua laib tus nas kos ces peb ua nas kos noj xwb na. Ces hmo no peb tseem mus zov seb puas pom npua tawm, npua los noj txiv toov laj na. Ces yog nqa nej cov txiv mus noj seb puas qab na. Ub, ntau kawg li, nqa tsis tas li. Tab xwb, tuaj sab sab no mas noj tej txiv no mas laj siab tshaj plaws li. Twb zoo hais tias nej cog tau txiv rau qhov no na, nej tau txiv no na, es ua tsaug na. Sib cog mus noj seb qab na. Lub kua txob thiab. Tej lub kua txob liab liab ib kaug no. Ua tsaug tus cog na, paub. Muaj nej ces peb tsis tau noj hnub no li txiv maj puv. Noj no qab kawg. Cov tus dab tsi no los lub npe hu ua cas los? Ntxim qab kawg. Lub npe hu cas na? Nyob zoo os. Koj yog koj hu li cas ne? Koj ua puas koj nyob tom ua Pha Xas puas yog? Koj puas paub txiv Nuv Hawj os? Nuv Hawj koj puas paub? Nws tsis nyob ntawm qab ke, nws tsis tho nyiaj. Tus poj niam ci ci ntsej muag na koj puas paub? Tus poj niam uas ci ci ntsej muag ntawm qab ke koj puas paub? Nuv Hawj na. Nuv Hawj na. Tim tab laj lauj. Koj paub hab los? Kuv xav nrog nws tham peb los, koj muaj sij hawm nqa xov tooj rau kuv nrog nws tham peb los ne. Lub kua txob, no kua txob ntxuag na, nej puas tau noj no? Zaum no zaum kuv tawg tawg zaum noj qab kawg thiab. Yog kawg mas. Koj muab kuv tus xov tooj rau nws kom nws hu hu kuv nrog nws tham peb los no. Txob zoo nkauj no. Li ntawd na. Tsim nyog qhov nce nraum siab no npaj muaj siab hu maj hu tuaj ho. Yam no lag luam loj loj yam peb xwb lawv paub. Tsis tau niam. Wb mus tua yij, tua yij cov twg na, tab sis coj mus saib saib muaj ob tug los ib tug na, mus saib na, tab tom mus kab yij thiab na. Nqa pas peb, nqa pas peb. Tsis pom los.